Бәрне сәлем достар, сіздермен бірге мен Динара және менің қасымда Nur Channel және Мәулен. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біздер не ойнаймыз, Мәулен? Бүгін біздер контейнер шайқасын ойнайтын боламыз. Сәлем достар. Я, біз бүгін контейнерлер шайқасын ойнайтын боламыз. Мында бізде 10 контейнер тұр. Кетчей тұрғыр шайтан. Теп, ой, Мәулен теп кілем мына шайтанды. Кімді кім теп қойып отыр мышы? Білмеймін ғой, е, нормально контейнер. Е, болды, болды, төбелеспеймін. Все, ал кеттік. Бізде дейтін шайқас емес, бізде көліктер шайқасы. 10 көлік. Біз қалай рандомно өзіміз таңдай саламыз? Кім бірінші таңдайтынын қалай шешеміз? Мен бірінші таңдаймын. Неге сен бірінші? Мәулен бірінші таңдай ма не? Мен бірінші таңдаймын. Давай, немен шешейік? Традиционно. Сулифа? Сулифа? Давай чатқа жазамыз бірдей. Так, достар, бізде содан кейін бір көлікпен до конца 4 сайысты да өтетін боламыз. 4 немесе 5 сайыс болады, короче. Біріншісі бізде болады тіке жолда жарыс, екіншісі секіру ұзындыққа, үшіншісі бізде судың шайқасы, одан кейін дейтін анау тесіктер шайқасы бар ғой. Сен баста жасай, қайтып құдық деп, сен не жазғандай, құдық па жасай? Иә. Жарайды. Давай, бір екі шып санағанда қоямыз. 1. Давай, 1. 2. 3. Қайшы, қайшы. Мен бірінші таңдаймын. Екеуміз енді, давай. Давай, давай, давай. Сама. 1, 2, 3. Бумага. Екеуісі де бірдей қағаз. 1, 2, 3. Құдық. Сен давай. Мынау орыс соңғысы, мынау шайтан екіншісі және мен бірінші. Мен таңдаймын дейтін. Бесі таңдаса ол адам болмайсың. Бесі таңдаймын. Бесті таңдадым, а? Так, мен бүйтіп көріп шықсам болады. Жарайды, онда мен дейтін, Мәулен айтшы қайсын таңдайын, айтшы маған. Сен ба, давай, үшті таңдаш. Үшті ма, давай, онда. Сен үшті таңдаш. Не алып шық көрген жоқпыз ғой біз? Жоқ, бірде алып шығамыз ғой, давай. Кеттік, сен енді таңда. Мен кеттім, мен таңдаймын. Жетін таңдайшы. Жетін таңдайшы. Кейбір сан деп айтады ғой. Үште, е! Қана. Қара не машина? Е, полицай. Мен ең соскасы болып шықты ғой арасында, короче. Мынау кім жағаласып не істеп тұр вообще? Тесла. Ал біздің бірінші сайысымыз қандай еді дейік ғой? Біздің бірінші сайысымыз тіке жолда жарыс. Кім бізді? Жарайды, кеттік тіке жолға. Қатты жүреді екен. Мәулен сен ортасына тұр, сен қысып кетеміз қазір. Мынау лиги алдыңдар әдемілеп. Әдемілеп тұрамыз, бүйтіп әдемілеп тұрамыз. Не, соғып жатсың дейік қой, соқпашы бізді. Біз мен сондай мотоциклім аясы. 1. Кеттік, давай. 2. Аха. Я. Сау бол, Мәулен, сау бол. Саламу алейкум. Вообще. Негізінде шетте зап болып кетті ғой. 1, 2. Үшінші қайсысы болады екен? Е, нормал бастайт болды. 1, 2, 3. О, я полицейский машина қатып жүру керек қой. Я, Теса қатып жүреді ғой, ол тоқ пен жүреді. Полицейский не істейді ғой, мені ұстай алмайды ғой. Жарайды. Все, мен бірінші. Динара ханымда бізде дейтін. Мен екінші орын. Бір ашко, бір ашко менде. Бір ашкосы бар деп ойнайдың, бір ашкосы бар. Так, енді екінші сайысымыз бізде не еді? Қандай екінші сайысымыз бізде? Екінші сайыс бізде... Секіру, ұзындыққа секіреміз, кеттік. Не санайын ба? Бірге секіреміз ба сразу? Иә, секіре бер, секіре. Давай, бір, екі, үш. Ой, еман, асыл артқа жүріп алды ғой, көрдіңдер ма? Үштегі бар. Так, бәрібір мен алысқа секірдім. Ең алыс мен де ойлаймын. Е, Мәулен, мынау кетіп бара жатыр ғой примерно. Йо, Дико Найдың машинасы бізді кәдімгідей жыртып жатыр десек те болады. Короче, бұл сайыстың бәріне мен жеңіп шығатын сияқты. Мен жеңіп шығатын сияқты. Мен жеңіп шығатын Мен 16-да. Мен 7-ге түстім ал. Мен 7-ге түстім. Е, бот, сен вообще алыста түскесің. Сен 10-да түстің деп есептейміз онда. 14 керек. Динарада бізде 2 очко бар. Динараны ешкім ұта алмайтын сияқты ғой мына жақта. Ал енді келесі сайысымызға кеттік тағы да. Келесі сайыс бізде су. Так, достар, біз дейтін суда жарысатын шайқасымызға келдік. Бұл жақта да кім алысқа жүреді екен, соны көреміз. Менгі тоқпен жүретін до конца өшпей барса күшті болар еді негізінде. Или без разницы, тоқ болса да өшеме. Өшіп балайын деп тұр ғой. Тоқ, наоборот, өшіп қалады ғой, судан қорқады ғой тоқ. Сау ғой. Что-то дайынсында ма? Давай, дайынсында. Ана, километрдегі... Э, о жақтан болмайды, о жақтан болмайды.
Şöyle deli şey. Çakın. Sen de itak mı Norman cürk koyadı koy. Ben alacağım ben sen de ne söylemek. Altın. Kumayı. Ya bana altın. Altın da gireyim sen de ben bir itak. Net dur. Ayo na motosiklo alma. Dali oldu. Tak al. Tak al. Ya Rişi Vesxot. Yeke. Baya kaytı. Üş. Ne oldu ba? Yo. Ne kayıp kocuğum oldu. Yani o sayıda o zaten çağırım degen ümittemin. Men davay. Sam eken as. Davay. Cür. Anan ki cüzdük para atır ha. Cür. Git para atır emin. Kağıma maulen. Men kseyla cüzdük para atır. Koyç sen git para atır mı hala? O tohtadı. Yen tohtadı ya. Yo. Bükün sayıda dik olup çıkan. Şimdi çeslava ya. Toğuzda mın toğuzda. Men aşı cidden. Maulen aşı. Kanca da oladın sen mi oğlum? Ben benim sual sekip tüt matatıkın sekip kederek. Mat oğlum oğlum başı basında. Zaten üçgü edin cetipsin o. Ben gettik maşına normalde koy. Oğlum üçgü cetipsin. Енді не дейсің енді мотоцикл ғой енді ондай арналмаған ғой сумен жүрген все ал кеттік достар келесі сайысымызға көшеміз тесіктер шайқасына кеттік достар мә динараның тесласын біз ешқашан ұта алмайтын секілдіміз ғой мына так бізде тесіктер шайқасы басталайын деп жатыр мен тесламды әлі ешкім айырған жоқ бір екі үш иә камон егіттілер камон йо Так, мен тесла қаншаға шейін барады екен? Давай! Блин! Дико бәр! Бір айыр кеттің қоң! Мен 18-демін! 21? Мен сұрғалсыдамын! Эй, кетші мәулім! Мен ең соңында қаратшы! Өмір, қаласай шықпыз! Құмай, сен өмір кеттің! Бұт, мәулім, бұт! Машина деген высший интеллектуальный создание ол! Короче, мен 21-де, Nur Channel 18-де, Мәулен вообще нету деп есептейміз ғой. Йо. Мәулен, нет, оны бірде түсіп қалған ол сразу. Достар, біз дейтін дербиімізге келдік. Мына жақта Мәулен, ана қай жақ бір, сол жақ бұрышта бізде Мәулен және оң жақ бұрышта Nur Channel бір-біріне қарама-қарсы шығайын деп жатыр және мен мұнда төрешімін десе. Бұл дерби, бұл жерде соғып жерге құлатып жіберуіміз керек. Короче, осы сайыста кім ұтады? Вообще ойында сол ұтады. Болмайды ондай. Вообще ойында мен ұтып тұрмын, балым. Келсе, давай, Келісуң керек. Қорықсаң келіспе. Қорықсаң келіспе, мықты болсаң келісуң керек. Қорқам. Сен жоқ, сен өзіңді мықты санайсың деп, Теслаңа сенсең, Тесланы жыртат деп ойласаң, келіс, давай. Жоқ, мен қорқам. Давай, бүкіл очкоңды тік. Жоқ, қорқам дедің, значит, қорқам бітті. Мен жарайды достар, Динара неқті қорқып атыр, қорқақ деп жазып кетіңіздер. Өздерің қорқақ деп жазып кетемін. Өйткені қорқақ деңіздер, және арнаға міндетті түрде подписка жасауды, лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Так, ендеше дербиімізді бастайық. Кім санайды сана? Nur Channel санасын. Бір, екі, үш. Маған жоқ еді, адамға маған келіп жатыр. Ена, Nur Channel Мәулен, сен қашып жүре бересің ғой деймін Мәулен. Мен түйшер қатты салам ғой. Маған ол шыққан ғой Мәулен, шыққан сол жағынан қышы дико. Бәле ана. Ей, шықпа машинадан, отыр чмо. Я машинадан түсе отыр диконы. Қойш. Ана. Штамат. Енді сен мен артымен шығып жүр ғой. Динара өзі ақ шығып кетеді, мен білемін Динара. Осы жолы қателік жасамаймыз, осы жолы қателік жасамаймыз, Nur Channel сұрамыз осы жолы. Сәл қалды ғой, сәл. Алдайын болмай қалды. Алдау процесі іске аспады. Алдағым келді, алдау. Ұшырдым, айттым. Осы сайыста мен жеңіс келдім. Бүкіл сайыста Тесла айырат. Жаңа келіскенде Дико ұтатын еді. Қазірде ұттыруға қаққаннан емес. По-любому өзім ұттым, достар. Жарайды, молодец. Бұл сайысты берген соң ғой Тесла емес. Тесла, конечно, 1 грамм орын берген жоқ мешкінге. Мәулен вообще нау. Қалды бәрінен. Бірінші тесікке түсіп кетті ғой. Тағы терең тағы да. Так, Мәулен, мен серіп көрейінші. Құлатып көрейінші.
алдап па. Ой, қуат алмайсын. Екеуін жабысаң да қуат алмайсын. Қуат аламыз. Қуаттау жаңа нәрсе. Ой, тие алмайсың да, қасойды. Мен қасойым, базо жоқ мойындай ме? Гулыка екі жақтан ұстап аламыз, басын шығамыз ғой. Нән, басталды. Маулен, стоп ұсталам дегенше бітеді қазір. Давай, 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 давай. Қағым үлгермей қалдым. Кішкентай болса ұстау қиын. Оо! Кішкене ғана қалды. Машинада секіріп түсіп өлгенсің ғой. Короче, достар, мен машинадан секіріп өлдім. Найкеуін істеп жатыр. Алдарлы жатырмыз біз шетте. Найкеусы мынаяққа түсіп кетті ғой ше. Басқа тесікке. Сау ба? Достар, осымен біздің видеоның соңына жақындап келе жатыр. Видеоны аса лайк басып, комментарий жазып және арнаға міндетті түрде тіркелуді ұмытпаймыз. Мәулен тұрын қараңыздаршы. Басынан шілемін шешіп жіберді ғой. Міндетті түрде арнаға подписация етеміз. Всем-всем пока. Давайте, достар, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока. Пуки. Тимейді ғой нақас ойдың ұрғаны. Аа, батасқан бір қуатқансың ғой, так. Ұшып жүрдім қалай? А, қалай? Мощнысың ғой. Мә, күштіген жатыр екен ғой. О, мына бот. Ұрмай ұлатып атсың ғой. Конечно, сен ұлатайын ба? Төбелесесің ба? Разнарас, как она есть? Как она есть, ба? Как она нет, деп ойлайсың мен. Есть, төбелесі, как она есть, көрдің ба? Ай, расын ғой, ой, көрдің ба, нервнейсің ғой. Екеуісі екі жақта домалатып жатқызып кеткенсің ғой. Қой деймін саған, бірақ одар мен шешем деп тұрсың. Мынау екі рет ұрамын дейді мынау мен. Тоқ қуатын ғой. Тоңқайып атқан қарасай. Ол менде нормально жатыр. Менде дерзкі тоңқайып атыр. Дерзкі тоңқайғанын көргілеріңіз келсе, келесі видеоны күтіңіздер десең. Ha ha ha.